uboroso bw'umugusi. Mwanchumo ligereria Ensoko TV, karibu sana semesa yama yakurwa Ensa Eyemo mbemana soko chori kitaseni kigagia Ensoko TV ase ovutko bwiga wa kianda muti yumutangani mwaka bwikiri bubere merongevere na etano na yamo chenkoro kwa Clinton ndigi nabosaba kwanenga watware litukoriya litukerigali juma ekero umuwaziri hotendrete chisemi aiga Kenya mheshimiwa Julius Migosi ogamba abega wabwata ni kurwase wizara y'ichisemi vaenekia okubwato kwa senchera bene amachivu ya matemu a KCSE hose amatemu y'Kraskeli komina kabera abana ba form 4 abanya kwa bakaransira matemu abasomo mwaka w'ikirubere merongevere na etano. Karibu sana tusangaso bwa mesema yakuru Ensoko Ensa Eyemo achakirebo. Karibu sana mwanchumo ligereria tugochaka noroboti ruwa bena se enchira ya bena hasomo waziri ubwechisemi mheshimiwa Julius ogamba na kyo kubwato ko machibu ye kirasi ye kombina kabere ha KCSE yo mwaka bwechirubere merongevere na isano hayo bwato ko kurwase ensemeria ye county osingishu umbasorero eyamaiga yo kumanya umorai bwense hekaheke haria akagere usayenekiwa asamatemo yo mwaka oyeta sebono mwaziri ogamba tebire abana banyaruka nigo baenekia kokora buya hase umwaka kabere okubwatane kurugo chake ko matemu ayaga sabana banyaruka baenekia okoribuya hasa matemu ayo aboigo ase emiremo asebono ayenekire igetambokero ke wizara y'ichisemi koenekia bona matemu ayo nachwikana senchira ya bene okwenekia umwaka bw'ekirubere merongevere na kianda murobiri mu yabo masomo CBE nochona kwa kugo chake wa senchira ya bene. During the 2025 KCSE examinations, 993,226 candidates sat the examination compared to 962,512 candidates in the year 2024. This represents an increase by 30,714 candidates, which is an increase of 3.19%. Of the 993,226 candidates who sat the 2025 KCSE examinations, 492,012 were male, while 501,214 were female, representing 49.54% and 50.46% of the total candidature, respectively. This is the second year in a row since inception of the KCSE examinations that female candidates are more than male candidates. Ladies and gentlemen, as we gather here today, the government has employed a record 100,000 teachers since 2023, with 24,000 of these teachers recruited this year. 1,932, which is 0.19% candidates who obtained an overall mean grade A in the year 2025 KCSE examination. The number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715, which is 27.18% in the year 2025 KCSE examination. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities.
Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. We are going to open the portal for registration in February, and this will happen between February and March. CS, sometimes we get parents calling us a month to the exam, saying, I've just discovered my child was not registered. That makes our life very difficult. So please, we want to appeal to all parents. Please make sure that you check with the institutions. If you have a child in grade 6, grade 9, and Form 4 this year, ensure your child has been registered. Tukoska wasio mwanchumo rigeria nigo chiskuru au chia enekirie hamachibu amaya hase eskuru yabanyaruka ya sironga ya enekia aborokigwa wetania Eyemo na 55 noyomo ngoso abarase university asebanyora emin ya isano na 3.5 nyambaria yabamura ime ya magombo yaira aborokigwa chimi kianda 25 ase university nemin isano na 3.5 nemo chiskuru chia koria asensemo ya Nyamira ngamoneri ya Nyamira boys iri yabe menyenya SDA Getare Mixed Secondary School negatie chinde bunago tumanyumuri kito Steven Nyariki Umuchingo no mogoko nigo enekiwe ase skuru chiri cha koribya ase county ya Nyamira ase skuru ya baiseke ya Sironga National School mebunge ya West Mugrango ya Nyamira nigo yanyora kuira aborokiwa Eyemo na 50 nomo gocha university ase abwate mini grade ya 8.5 ekere abana 32 babwate A-. P plus 200 and finally A-32. Ase skuru ya Muraya Nyambari National School nigo yabwate mean grade ya 8.06 ase aborokiwa 925 bagenda university ekera aborokiwa 20 noyomo babwate A-. Ase skuru ya Matongo Boys ime wodi ya Bokere bunge ya North Mugrango nigo yaira aborokiwa chimibere na manango kianda na batana babere wiche university ekere abana 10 nomo babwate A-. Se amaleta ngoro kujona Bosco Marube ninche ngokonyo mwalimu monene asa school gaiga kugira mangana ya academics asa matokeo yo mwaka yo 2025 to wata wanafunzi 304 A plane ndio abwate mwanafunzi lakini tubate A- wanafunzi 11. Skuru chira cha koribya sekorende chireno boremerwa bonene ase skuru ya secondary ya Getare yogotoke wodi ya Mawawa ime ya Nyamira ase ntunde nsangani nigo yaira borokiwe 20 gocha university sese ngo buno uko abana bagakoromukia bona ende obachite koigwa abana wanenda mwamu mwegwete na kuruturi chibesa bono cyabana bakwende university gose one mo gweta no bororo bono twakire mbiga bono nande no turi na inwe tuko nyuma yenu onde bwesi ogweta matemu amanyene university gakogenda maramo Kondari, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo yametokea mwaka uliopita. Tulikuwa na wanafunzi 34 na kati ya wanafunzi 34 wanafunzi 18 wamepata alama za kuingia katika ase skuru ya Nyakongo Boys yegotoka ase wodi ya Gesima recorded ase county ya Nyamira sebwate mini ya 9.794 saborokiwa bane babwate A-, aborokiwa 79 babwate A-, ekero morokiwa yo mobweka taso university obwate D-.
ase skuru etabwati amagacho ya utanyore yegotoka ase wodi ya Bogichore bunge ya West Mogranko igobo igo yene kirio kokoro kuya kigima nonye bagwate mechande menene asaborokiwa 25 asaborokiwa 52 enyora ribaga ryogoswa ase university kero mwana motangani habwate AP Pray Ntasamarita ngoro kuvini koyaru nasomire skuru e form 1 mbaga bono naikire form 4 form 1 keto abate birasi twasabitiro gorari twengosomera bagache bagabani mubitu bakairekerani bagatwagatire birasi bya mabati na bitu asomera na twasomiriga na twasomiriga gocha bakamuna twasaba gukora amatemo konya banafunzi bari gukora amatemo bagakorera skuru kuruku omusasa skuru yeito tebwatira twagokorera practical etware kogenda twasabe bindo kostwanda twashikokorera skuru chindi chi practical Chiskuru chinde chiri chanyare ko bakwenekia amatokeo amaya namona skuru ya menyanya yogotoka se wodi ya Borabu ya bwate min ya 8.4 kero mwana motangani oyo mobweka bwate A- ase yaira aborokiwa se bon speak asaborokiwa kiandaboka batenyorari bagari yogoswa ase a university ase skuru ya Nyamira Boys yegotoko mochio Nyamira nigo ayaira aborokiwa chimenye na 52 goche university kero mwana motangani abwate A-. Chiskuru chinde chene kiria matokeo mayana monakura yabwate 8.02 kera abana batatu babwate A-. Skuru ya Juvenalis Nyamakoro to secondary ase wodi ya Gesima igoba igo yene kia minisco ya 5.3 sumwana motangani habwate P Brain Steven Nyarikemune Ensoko TV county ya Nyamira Toska bose mwancho murigari ase county ya Kisii bona maiga yo waziri wechiseme Mheshimiwa Migosi Ogamba ko bwatoka Vene amachibu ya matemu KCSE y'umwaka 2025 niko bono chiskuru kurwase county ya Kisii na chiro choche nikire machibu ama ya matemu ayo eskuru yaba muraya lyo kindo niko bono yabwate emini ya kianda nukta ya masa borkiwa chimisano nibere 40 noyomo bago chegoso ase university eskuru yaba mura ya Kisii ni yatware emini ya isano isatu nukta isana saborkiwa wetani chimisano para chegoso ase university riga na PhD niko nero yanyora emini ya isano nebere nukta isano nebere asabarki wa wetani chimi bere bara chigoso ase university school y'abanyarukenya bururu yanyora emin ya isano na isakto nukta isano na isato egati yechinkwana chabarkiwa nigobono cha rokandre kogokera amachiwayo asebono morkyo monnebu school yario kindo anyara kobaga kwenekia machiwayo Ogamba. Since morning we have been downloading results and it looks like the system is very slow compared to the system that we had last year. But all in all, we have been able to download and account for every student. And we want to take this opportunity because I can see a very impressive result. I want to take this opportunity to thank the Ryokindo fraternity, Ryokindo students, the teachers, the stakeholders, and even the school community for the support that they have given this school that has enabled us to post this good result. I also want to congratulate the candidates of the year 2025 for performing exemplary well in these examinations whose results have been released today. So far, I want to give you the tabulation of the grades. We were able to get 1A plain, 74 A minus, 188 B plus, 300 Bs, 161 B minus, C plus,
32, C plane 4, and C minus 1. We managed a mean of 9.1235, which is an improvement of the an improvement from the previous mean of the year 2024 of 9.099. So there is a slight improvement, and we are really very happy. We are very happy for these results. We are happy for the improvement, and we are happy for everybody. And even the fourth estate, we want to thank you for coming to cover the results of our school. And from the look of things, in Kisii County, Yokindo is number 1. The KCSE results for the year 2025 was released. When I look at these results compared to the results of last year, I want to say that these results looks very impressive results, a very good result. On that note, let me take this opportunity to thank the teachers, the students, and the entire school community for their preparation, for their hard work, and even I thank the students for the discipline. I also want to thank the entire school community, stakeholders, for the support they gave the school until we for the achievement of this kind of results. We are happy, we are elated, and we wanted really to celebrate our A. This student, Edgar Otieno, is in Ruiru at the moment. We could have really celebrated him, but we are still celebrating for posting an A for our school. Toska bosio mwancho morigaria kira machibi ya matemaiga KCSE yo mwaka 2025 varari kwa senchira ya venerero niko boniga tiechi skuru kurase county ya Kisii chaene kiria machibu maya asekorende chinyinge chitaranyora amachibu abo goikera boniga Kulingana na mwarikio mwenebwe skuru ya banyaruka ya Nyabururu Dr. Joyce Orioki niko ayanekire buna skuru iyo niko yarikia Emin Engia ayo mwako yiga gwetania umwako eta hasebono gwetania borki wachimisana barachikoba bagoso abekaranseta sama temwayo niko bona barachikoba abana chiminye 50 no mona babere bagochigoso ase university Oigo hase eskuru ya abamura ya kiaga tumaini ni gaborki kwa bonsi abekaranseta matemwayo 45 babere barachiko genda ase university ase skuru yari kia Emini ya kianda nukta isano na isatu. Shule yetu inameremeta imepambwa maua. Shule yetu inameremeta imepambwa maua. 505 candidates. They sat for the result for the exam, and we have the results so far. A minus 45, B plus 114, B plain 137, B minus 98, C plus 59, C plain 31, C minus 10, D plus 2. I want to say we improved from 8.3 mean score of last year to 8.8 this year. That is for 2025. Out of 505 girls who sat for the exam,
462 get direct university entry of C+ and above. Out of the 505, if when we take C- as the pass mark, then we have 99.6% percentage pass. Kiage Tumaini Boys High School amatemwa a 2025 aso kirebuya taito de yasanga mbia mono asengencho those students nyasa bakonyire wa 2025 na ndibuna ekawaida ya Kiage Tumaini abere bono waitire bonse buje university 100%. And tuwata wana 48 wachakerete chi babere obo mwali abwate A- P- yomo. Awana bagikara sikia babwate omokia wale okolegasi na determination beruete mono na ende babwate discipline ikagera asoko soma kwabo nase okora preparation yabo na obalenge organized abaiboli babanafunzi abaiga balenge cooperative wasege songo bali kubwaterana aikagera discipline kabaigoro bagakora kiregenda abana batakeire gutwara skuli atakire bakore wikira boniga baitete bonse kuche university na ende baitete bya sana as science. We were here to give glory to God, but I want to comment that our result is based on the foundation of integrity, accompanied by prayer and hard work. All that is being practiced by every stakeholder, and we want to say God has given us the energy to serve His people, and we are grateful for that. Mwancho murigeria abariki baito bamangana bagendrete konekia gusangireria birangeria bibia aboroki gwana baigo abaibori kubwatekana naria na kigwa hasiri tukoria rase keribu na chiskuru chinde enchiranyora machibu abo goikira boniga tochiko kumanya senchera yoboikirano gikoraga chinsa isato chobutko bwarera kurendekera yagendrete na kero chiskuru chigendrete gochengera amachibu amaya nigo bono omorokia Shalma korwa ase eskuru ya Precious Blood Juja hase county ya Kiambu nera isokire na kokokera machibu amaya maiga yokoenekia kokoribu yakurwa ase eskuru yo habaibori nigo bono baisokire na gwakambu yamano gochia saborokia sokobeko mokia koenekia aborokiwa una Shalma ngoikirani bare kokokera amachibu abo. Hi, I'm Shalma Abshiro. I'm from Precious Blood Juja. Hi, and I'm happy because of what I scored, and the exam was challenging, but I'm glad I did well, and I like to thank my teachers, my parents, and mostly God, because He enabled me to pass. I scored an A-. Message to my fellow, no, not my fellows, but other high schoolers, I'd want to tell you to listen to your teachers and read and pray, and all will be well. She's been a good girl throughout, and I want to encourage her, even as she goes to university. I want to encourage her to continue studying hard, and also I want to encourage the rest of the students that are going to university to also keep pushing. The world out here is not easy, but I'd suggest that you keep pushing, keep studying. You'll achieve your dreams. And I'm happy. I'm overwhelmed that I cannot explain, except God knows everything. Leo kuna furaha tele, sio kila mtu anaweza fika hii grade, ni Mungu. Mungu ndio mbele. Unashukuru Mungu sana.
Mwanchumo rikaria segeka hege keigo kirebusio tuchigo sanganero mugeni tunyara koba kagoikirana ase studio Dr. Livingstone Makori hachikonyara koba kago sangana intwe asoboime kerotocha kumurikira hasenjira yabeno kubwato kwa machibu ya matemo aiga KCSE omwaka 2025 aiga ase ense ya Kenya tuchigo kwandra aboroki wabaiga tukwandre mirobiro ya negative wikirania amachibu aiga naboigo kerotoko rengania negati ya machibu ya miaka ya magega skabosio kumanyuwaga iga naboigo eskuru ya geke secondary yo egotoka sense media ya Manga sub county ni ense bunge ya Kitutu Masaba nigonero ya nyara koba gego koribu ya saborkiwa emerongebere na batano noyomo banyara koba bakonyora AC+ gochigoro nigo barachigo so ase H University ase bono abande batano na batatu banyara koba bako nyora AD+ ba tano noyomo AD plain na boigo ba 14 banyora AC- na boigo batano banyore C plain ikomi C plus B minus baba ikomi noyomo B plain bane na boigo B plus oyomo ine skuru yageke ya secondary kurwase ense media ya Manga sub county ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira. Toska soroboti ronde niko bono mbunge wense mo bunge ya Borabu Mheshimiwa Patrick Osero anyari ko baga ko nekeria haba menyi be bunge yae amagendro haliagendro tego ikirania anene mono ase ensemo ya mache ne miroberio hende ya magendro hayo obose amacha yo abero muchando monene ase enseme yo kago kwana ase amatanga yo komoenia homo chief omokoro Stephen Mauti ase kenyoro ya Tindere tige kutoka ase wode Nyansiongo nigo mujumbe Hosero boigo hagandri abananchi ande mono kurwa sensemo ya Gusii kwene kyabunango chabaramo babeke omokia boko bwata chikura na guchokomosira Dr. Fred Matiangi ase ganga ya yo kori obora ibwenso mwaka wechiro bere merongebere ne 5 nebere Fred Matiangi hapana aiga tusiegete tigato nawe muisonde na monyora Zimbauti aringa modenga Fred njiko wake biboke biroro to manyeti karuga gende boruya karuga gende botaita usebono aiga tokoreteki tokorete tusiegete ingine baadaye endani nere mata abantu batindireti twanzire korosi aiga omakone mata chairman yae Morris Nyabuto ngai namuraga omukatekista yes endani eria ntagete mbatebi bono omuntu naro chitagasekesa mache ga ugwangi family bakareta mache Tindireti Keginga na gekoro rigoko bona mache aria togete tiga ego twanchira na barabu igo barabu bako eskuru yoka igo ke eskuru kenge eskuru na Tindireti eskuru inche bono managosoa ko kurusia mache eskuru gochiemechie mwanyure bona aya tigaba ya iguruga ayare mahate gaiga toire sobo ongiri uchomaranga na guchimoino digoko na Keginga bachibe bange so chiboli chisato chachire nde family yo gwangi tiganya saba sezeni gaki nje na remite bisima marakabere mache tasogeti aba bakare marimo amacha gasoka ngaina rogere duze amin so hiyo ni kushukuru ya mwisho hii barabara ya lami inapita hapa. Mimi nawaambia nyinyi watu wa Tindireti. Kusema bwati metiwe makongo. Rusi meteye para. I'm telling you. Rusi meteye ino para, Rusi chicho para, Rusi kioski para. Because sai wameanza kutoka Simbauti. Wacho Mugaru, wacho Kuonyancha, gaiga na ende mana ko gendo ke samigoro, etirimboke PG, echiko ena mpaka Nyanguru epare Iran. Bo no nyetorko Rusi meteye ao para. Omo Chinese era kunyana chira igoro iga lakini hayo nacho moto kunyana chansa orosi chibao tafadhali na wasei toa hiyo miti kwa barabara mwanchumo rigereria abo notogikira omwerio hasense mega entangani Amayia Ensa Eyemo nabego komanyari aenekiwe komanyanga toskare togosio mechiduka ke kurenda ase kagitari gitamba sensemo ya kabere na chika komanyanga koira nande nombaganione ase studio Dr. Livingstone Makori tunyara ko batogo sangana kumurikira
amachibu ya matemu a KCSE ayonyara kobaga korariwa senchira bene no mwaziri w'echisemi mheshimiwa Julius Migosi ogamba tumurekere merobero ya negatiwe ko yekirania abekero tokorengania ni miaka ya mabega nekero umurobero mu yabwa masomo OCBE origetie gwikiraniwa asenchira bene na koene kya matemu aigamane na KCSE ngo tuguterware are ase umuroberio oyiga omuye gotoskare korana ndasegeka gitari getambo Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi abakoro bagateba iga amatiratira ngorigenya binge aninya ko bitinge suguta ogotambuka na itimo koboko amanda gitere igonaki omukungu bwenyangi niga kurigigwa getango getayo ugoikonyo ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga choga ya rumba naboigo ntokwe babasai ababakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote etaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukolie Jumamosi kati ya saa 10 Amayia Ensa Eyemo ebagoteba yogose komelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigetegia Nsoko TV bonigo ya ikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale ko ba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni matuko amaiga obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwegekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso ogwomogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez
Omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni gen soko TV tuchikumirana kera ritko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Deana Ndemo imegata seni gen soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Mwanchu muligereri Enensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nyara kwa koigwewa Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchi kwa bato gokora eke kurugeito tonyara kwa bato gokora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwanya gosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi Omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni gen Soko TV tuchikumirana kera ritko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Deana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchumo ligereria Bwensoko TV karibu sana naenda sensemeiga ya kabere mesa ya Amayia Ensa Eyemo asobo tukoboiga na boiga seri tukerigari Ijumaa asa manganya ariko bagakwenekirwa ringana rinene rya bere no kubwato kwa machibu ya matemo mane yekirasi 12 gose form 4 ayo manyikaine buna Kenya Certificate of Secondary Education KCSE umwaka 2025 umwaziri ogamba Julius Oyotenete wizara echisemi na araigatia babwata ni kurua sector echisemi asoko bwato kwa machibu ayo rituko ria rero buna twasangira semesa ya Amayia kwa rabari kibaito bamangana basangire negatia borokiwa aborokia na biga bayibuli kurwa chinsemo au chiskuru nchire wikira boni gacyanyorera machibu nchire kitaranyora ne machibu nagandate kubwato kwa senchira ya bene kurenda ase bali bayikira konyora ninki babwendete ko ne kyasa magimabo bali banyara ko babakonyori bagari gosoa se university na bali batanyora inki emambi yabo ebwate bose biranga ryo mbiri babwente ko ne kya gwikirania chisemi na kya senchira ya bene turache ko batogo sangano magani tobo tukobwarera se studio irinde gotumanya amange hase ogokwandra machibu aiga KCSE na boigo
what next kera baro kwa bega bakore chiseme chiga ninki babwendete kwenekia emiroberio yabo Dr. Livingstone Makori no mumanyi bwo kwena no basemi ase chikosi chiga chia aborokiwa kwenekia buna nkumanya bare ninki batagita sobogi makubwate kana na machibu ali ba nyore. Karibu sana daktari. Asante sana. Ase tunde tangani ase chi studio chetu. Asante. Na boko mukwani mugusi umumanyi ali ntara kumanya singe nchomete na batiri gorogoro ningo. Okay. Karibu sana. Aba gusia semua bitambi yamole. Asamalita ngoro Dr. Livingstone Makori. Dr. Livingstone Makori no mwana mugusi seito South Mugirango. Amaita sakuru kiaware. Naonka. Twara korega sema tukamake yo advice yabana nkibatekere gukora ase Kenya muliro baote banga career analyst igonche ndi career analyst ase miaka 13 twabere tokamana abana nabo ibuli na kumanyanga munabona matemu asokire nkiyotakire gukora igorera tochu kwanda nkiyotakire gukora bali banyora A plane congratulations bali banyora E congratulations at least no what grade korugega bona to cha tuwe bolinga nginga ne iri gukora ndo cha kurigeri mono mono ngigire nyarebe nanyore getanyora bona no what grade kurwa to cha kurigeri nga nkyo moiboli nkyo mwana takire gukora akonye umwana yegara cha koba umuntu okonye semambia karibu sana daktari bona to umwancho murigeria nyorana ina bo bona daktari agote na bo gusanga na intone kubwate ibori gutaka kumanyango konyoro mumoro kigoga na kyanya ko baga kwegendria oseno moro kigore isko gari utake kumanyago konyeka ina mbaito esimino ira gwa screen yago na bo gwa kesimi ase studio sange Amayia Eyemo tigatura chaka ari muri okankwaro mu waziri na bwato kama chiwa igari tukoria rero otebanga nase entunde ya kabire asum emyake kubwatania last year na this year na 2025 mwako yorete abana banyoruka bakorira buya kubwa abana bamura kera machiwa igabwato kwa ngakira nyariko baguko ya kwandra sobwaga ekero kurigeria machibu aya generally abana abaisike bakorere biya banyaruka congratulations ebinte binge byakorera okonyo umwana nyaruka egere amatokeo aya bamaya twarurire a lot of affirmative action kurigeria nganga kia abana banyaruka bakunyara kugiro e country na bewe kugiro kara abanya banyaruka bagiroire but again na butoko sukamagana na tuwe bolinga abana bali abamura na barabungi tutakire gukora bona na barabutalinga bakombit na abanyaruka lakini na barabakore biya igo bona ngo bakira abanyaruka mbiye monase gukora biya na twensi tokonya abana bali abamuranga kina barabaranya goba bakore biya kero muwazi yari gukwana gari na boigo kero umuruberio oyiga okagendete kwenekiwa mbate banga nentunde ya gatatu gochomwero yani by 2028 amatemo yigango ikaro mwerio by 2029 umurubiri mu UCBC bono onyarako bakogosoro in full kera matemo yago ikomwerio umurubiri itfofo wikomwerio nabo igo umurubiri mu yogo cyo masomo nakyura arenge amatemo yabo atuko KJSA na yiga a KCSE ekaruto kuri CBE na ya KCSE ebintu mbiro bire toba nero ake ali ase CBE tokuligiriri abilities okwenyara ku mwana KCSE tokuligirira ngonyarite gweta matema na ndo murarika ndara gotebi ekikera na congratulate umwana uri nyote maranga na batora atebe kimucheso ngaba asetetia matema sata somete which is very true temine tinga mwana uri tagonyara okora geto gende kingao igeka tokuligiriri ase CBE tokuligirira umwana nga ability ya enerie utatige class gwetani class gukira mu commemorize ngento kiara akore omuralise ko ndagari nonye abantu bakorosi na ne chigari chi mechanic nyingi nje nyote airplane lakini mbabwate ability na mbabwate ngonyara bale korosi gari igonga kiro muntu okoreta matemo amuna to ku move from bona KCSE togende CBE e change neroro lenkeyo yokurigirira ngakito kurigiria abilities cyo mwana na tonyare como konya gukore course elie kwena na abilities chae boni gase KCSE obuya bororo mbolinga mwana ndo gwensi okolete KCSE na ndo gaita na boko ndo okole course ende yonse provided invited lakini as CBE chi course nchironye to gukora chikaria nchiro takole igo boneka to kuligeri binde bibe to bigere differently but all the same ogokora umukengo kaneria solio CBE no yo KCSE Tikabana toso ase ensemega yokomorekera iga serikali ne wizara y'ikiseme kireganete kubika emiroberio kone kinga
by 2029 umurubiri go muibo masomo ngo bore affected aboroki wabaiga banyare ko bagosoa City University mbaro bagotebanga job market ikonya kugenda kego change saizi bona ikonya go change abagosoa City University mbare baradaka ko manyanga bona na nyore form 4 ngimbuente gukora next. Asante sana. Kwanza ndio swali ligia. Tutakiri tuwe bolinga njo mwanafunzi uri nakora matemlero. Nanyora E yani nanyora A nanyora B nanyora C. No wate grade. Nginda akore egere nkonye njagwe konya njo monyene nkonye nense. Egato kuligereria life purpose coaching kuligeringa ngitakere kora sobu mabwana no kuligeringa nje mnandega mbinto kimbwate biragere ngekonye. So ebinto mbire tutakire kuligereria obokongu bole Kenya no boli bogoteba ngo borokanga no bokongu bwe chemist marango murarie karuru walete okanda chemist kwa weliogo yo wati omutu lakini turamanya ngegoro mutu wati ko make sure abana abanyote a plane use iba succeeded paka tumanyenga omwana onge ndukira nyale gokora ana kingo saba bayibuli asimuratoke genda mwe karanse ne career analyst uranya ko konya tebi omwana onga nkikira nyale kunyara na bagonyora konyote a plane maths lakini to mwalimu bwesaba kiara tubwati that ability so ebintu mbire piketo kuri nantu abantu bakaria twa utenga enere ko sioragere oraitebia nimbi kwanera kego ona to gochikosuka egente ketanga ne personality yo muntu kero muntu na ibule twenjerare na aro ibule tu kero muntu no na batangasi ma kero muntu ari njera yaye ndobwate career interest mito kibigo interest muntu ase career ndobwate ngiko motivate ngiko rabo kimambia ndegas ndobwate skills and abilities ngakichia echire alafu tuligelinga na ensenga yegochi bona agumono mono nda chendigelinga ensenga yegochi egento gekora tonyore gasi no kubolinga problem kingo chiko solve kana na akorire gasi for example nyikindo mwana habari a problem ngo solve no gutangasa habari tuwe boling asense erigirete gochi binto kibono bigo chiko change egente getanga ni gia change bone ga they say focus on environment igo chiko chiko deal na environment njibwate market yabo technology one technology asekonda gochi njibwate market abantu abange bachire chitaoni Nairobi rocho none president nkwa gacha bali chinyomba bona abantu bachikomenyamo igonge ndagira nigene iri abantu bali tuligelinga mwana kiyo kora agriculture etokonya of course transport and logistics igobona mnense yabere go chenchi pako mwana no mwibuli be karanse bali ekosi yengo kora mambe nechetu ale chiro igawo daktari kero to gendrete komurekera hayega kocha tore tonyar ko batoko kwanda buna gwatebire hegatie bintu bibwente kurigeri gwasengencho chingake chigani metembaro ba korira matem kurende bari sko gari bagotebanga ntaraso ase university ningimbuente kokora ntaraso by the time ngo join school na wegatiga iga ningimbuente kokora gichikonkonya sengencho abange babombare okoganya mono by the time ugocha goso university kwanyora advice kura somo ibori maybe okogasira kore gento tataete omuiri ochira goteiri yaye grade kwanyora tenekia egente ke gwatete kore ko gonchoire by the time goso university kwanyora bono moro ki wabwate more than one choice yaine ki abande mbali gwenda gokore buya tuchakanga ya mase ya mweginto buna ye career choice analyst ikimogo chakira komanyo moro ki goyege getangani kera achire from zero ningi ege tota yake tangani no mworo ki ero manyene manyere dingo obako nguto gutwara muna gwate bako chora chikosi delinga kero monto igago tema ko ngana kumanyete umwibuli na watenga na manyito mwana yake umwalimu wote na manyitake umwirio matebi na manyitake na wana basani ba esukuru mba manyite differently wane kero mwana gotebi gwa mangana ya na wana ero manyene ne manyite nchiragete lakini karutu wakore career assessment ko gerere yatatebi tuwa manyanga umwana oni ngale science njeningo one umwana olbuye manyanga njenoyo weaknesses chane nechi strengths chane nechi egaro chole kosi eriere in line with nkiale yeah iko kira ikire mwa mumanyirie bono manyira sengenjo nabange neba kwa mention
oye nena barate ngo morkiwo oyo noyo ni mo oya anjete sawa atake ko mwali munanje ya bwentangui kero mwachire morkiwo bono imanyire asengencho nebane kero achira asemuru imanyire ndiro metura agenda na gari nka omwibori agotebi ne rukuru school fees agotebi nga inchenta gitayo bo munyagitari mate yayo omwibori inchenta gitako bo mwali magokania inche mbwente ku school fees andake pressure engochere yacha no morkiwo tabona tigangende bono nkore 3 degree iyo obo kongu bora ali mbolinga na no mwebuli otamaiti omwana wa litangani nande with a lot of respect no nje nimbwato omwana ngote ngani maito omwana na 100% chinga kindega stima thinki yakora none of us including omwana orate nate ngani maite mono lakini kato tumia science ya very tested from 1970s na be kunyaro tenga behaviorally oyo mwana ongentu kera nyale ko bagakora ndundu bwate bakunguno mwibuli obuyambo linge karatu bakore assessment ngo aturo mwibuli report tuwa no mwana report egera twikaransa no mwibuli no mwana tuwa mutenga no tatu mwana yabo munyagitari lakini umwana wese korra manyinga otamire ore ni munyagitari yawo chakobanya takorra manyinga yeah igo na barabungu ikamore mwa tambukyo bose mtria sabo ko boka ngo obosemi mono bakobera so mwibuli kyarana ro chugwa kana school fees omwana ne guardian for example dio bwato menyete na anti yaye egara understand kera understand omwana oni kiale na bakonyara ko make a decision yo chikokonya omwana mara ange teto omwana yabo munyagitari lakini tuche kokora gasi nere bona nyende tata kite gosen kosikia tete nkole gosen kwa mfano ko gandi shindege boni gano ali nenja tako banenja iko bona tuse kokonya omwana gochore kosi elira muira sata gite na beko begente kiasale daktari tuske bosio magega yoko manya bono morkigo iga mwa mukwaniro emanyire na omoibori mwa mukwanire ngo consider more external factors buna totebe ebune nsega sele gosuka technology ngo change kero moko ba advice in terms of career ngo batembore ngaya chigasi chiwa bisingo nyako kya chire chama goko like consider more factors chi external na chiko kero ba kore chiseme banyora job markets amaene because onye to consider ngege gwa penis ko gaiga umwana we imagine sago cha kolegas abana mna abakora matembero iga emyaka enere mutu basoire gas by 2030 abana bano bali gas na bacha kuligie gas gaiga onye resive bago chanero gaiga igo paka tomo arrest tumanyenga obwana habari obo in the next 30 years ngakibugo cha kobabukale chi report nje chiko ba produce nyinga sana World Bank ne bwa chi report chiaye African Development Bank research report chai ngulige tori report icho stwari linga chigasi chama mbinjiti chechi egara karo wa advice omwana kwa matenga egasi yuse ko nyegera boniga mambine chetwale chiro engo mulemi okolema ebituma kosegera tata kolema ebituma nkolema mwachere nkolema kosene na matoke baka webolinga amatoka yango simeka in the next 6 months karonko gasanga ingo che kunyaira nabone ne chiro ye gasi yerego yeah igo kweneke na barabu kero bagosoa enkomanya bari bono twakwanire ababa etira matemba achire banyore obasembi bakore kwene bari barabu batanyore tiribaga rio goso ase university mebo sekonyore grade kerikia chisemi cha igoro abange babo bagocha barokana ngabebiru barabu ibatikete ma obasembi barabu mbongoja muri mwaba obasembi na barabu mwaba tenga singe nyukwa mention bari babwate ochinse na barabu banyore obasembi bokwegendera singe nchumu iburi ndago tabanga irana nande ande irana kwanyoro morku na ndibona kwira no moyo ukweze bona nje ngorigererie ebintu from the very positive ki maitenga omwana onyorete no mwana uja kokonya mambi after all ntobwata abebuli no mama ta asomete lakini nero ngibulete igo ntogo discount contribution ya monto ndibwense na baka bwate EC ekaro gocha asikaria guidance igo ko ba guided kuringana mno uwezo yagere egere twatenga egrade ekobwat ebintu mbere biri agosuye ko ande course nabakonya gutata ko bo munyagitari lakini mwibuli tabwati chibesa kimate kine ngenteke mo kurigereri nekigara kole to mwibuli no mwana mwagambo ko mboli ekosi yarabo konyekora no bwate chinjiro ramosomi njira ne yaranyore chibesa egrade ekigota to computer science lakini ngwa kole physics nezi nyara gokonya so ebintu mbere to kurigerie binge gatiagu egere gwatebyo omuntu nga ekosi yabona gukikokora. It's because of this is what you have agreed. None mwibuli otenga maene kera ngurige iri binde byonsbi anondigereti. Amangana yi university kwanya kwa nande biya sana. Lakini sometimes tuabekere emphasis as a university tuebirenga tali university ga colleges no monto ga colleges.
na agambire na baibuli abange bali ba understand it nabo kanyo umwana nko andalinge university lakini grade ekabwate ngeyo chiko mwene bakole course era mukonye mambi tu advice ri abana nande baende TVET kyara aisiko ande TVET nabakonyara akole course eri mambi agenderere akole degree asuke mutu igonguri getule binte binge cut off points nkio mwana wanyorete nkie market ekoligereria akio mwibulia kwenyara tome kumatenga bone course nerera akoberengia igo no mwanchumo rigereria karatoganda gusanga giga no gandate konyora obobwenia nabo gwaka esimi ase studio mo director ne ukobekira namba ya studio ga gunaranda ka urata gutwara riborio Eyemo ase Eyemo gocha igaiga ase daktari tikatocha sore daktari bono omoro kiwoiga okorire hamate moiga machiwa sokire nkoro irari gekatara so university abari kwa baiga isiko gari hegatigaiga mirobiri ngaire babwente koene kyasinge ncho baba senjira yo kwegenderia bataraso ase chisemi cyabo cya igoro bose cyo kwegenderia bose asante sana egina kigenta abaro kibatakire liswali nerigia sana egente getangani omworo kiwoyo lesiko gari rigikende yonsi orakore narenga no muigwo no ntarete ngamatenga matemo atarasoka genda urasimika no nemete kiara wakonyire kende abana abambatakire bagende baligire dinga bona ali batakire batalira abantu bali chikosi batate gokora kwa mfano umwana utete kwa bumunasi kara nyori bagande karansense ni nasi enasi era mweresera tubonye rukunga mentorship emwerese nye kosi yo gokora ekosi ni ga gokora nega nega igana bato kolega asinentu na bere igaiga na umwana kolengera no ntakite kwenda budi batakire nande baligire guidance tinda batemba tekeronde bwenzi abategerera anti yae anko yae keregento but bale konyara bategerera umuntu understand tia mangana career egera by the right information abana baigatiga bayande kali bamanyenki yabo buri baba bakora anyege konyara kana bakora no ne biashara umutangaza kangorte form phone nchieta gukora egasi ase sister ane yarenge Eldoret kuramonerie chai okoni kulie chai gukageranga manyaga ginko gamba nabantu igo abana ambanda bekaransense maranga abana bakuru matenga tiga bayande computer nengia lakini computer ya chenchiri wani ye bintu mbiro tegete basome wala ntubwata artificial intelligence ntubwata ndunga robot digeri omwana gentara enda akore kemo skills na alro omwana okwanda soma muna graphic design onye kare artistic akole ndume graphic design na bawo cha akorosphere sia ya tarande university na gakwenda university ali agenderere onye umwana oro mutangasaji nena bawo cha ko utarana na batangasaji banda manyenga ngakyo batangasaji oboko genda igo mentorship is very key baligingi baranyale gokora nyino umwana ko enroll no driving mo enroll driving because na bigo cha komukoja mambi yeah kerato ko chikoria go chigokora nare bono rata ke kumanya the career analyst obakori bwino ngakimo koru chovis cheno bono bnaye bono kwa kwande bego mwe bonare gare watebanga kinka inkonyora daktari ankwanere buya antebi maybe ngai mukuru ero bakori bwino bono tianda ra mention yakego ntuocha gete company kurunga corporate career academy emyaka 13 yairire koruna arenge university alinga ligelinga kia abana bachande getabo ebuli no bachoro ne course tubacha corporate career academy boni gatwabere emyaka 13 twa trained aba career counselors bare more than 500 boniga abange baba nabalimu nje tindi guchina kolega aseda kinimbwate team enene yakora abantu more than 500 kora atake uboshauri igoro ye career nkyo mwana oyo narakore nabogo ogotoligi ari corporate career academy nko bande simi yaito muratu akere dabanko 011 1445250 0111445250 nabo tulikira email skills@corporatecareeracademy.com lakini nambe yusu gotoma WhatsApp umuntu na office yali ntubwata office Manga Road and enter available everywhere onye no mwana ole gusio taete gokonyu ntubwate career analyst ole gusi no kumo connect nere anda mukonye onye no mwana ole Nakuru ntubwate career analyst ele Nakuru onye kare Eldoret ntubwate umuntu Eldoret igo kata tebringa nasigete na nitete gokonyo na batokomerana odo disclaimer ngo charge tole kiar telibosa ekaro kore career assessment ne process scientific so go korole assessment karo wakore kwa we report 22 pages
eye report ene ro mugutumia bono kugamba egere no kari analyst kago tebi na no rochinga no nyon tebi ngati nkole sababu ne igo bono ko bara ake simiali na ba konyu bamanyanga ngakitora konyane marangi na muntu akwengi ko arangakane jibe zingo arangakane school fees ngora bolinda abantu no maete cost yo chole cost yembe ligo lidio ko chole cost yembe libe aliko garo mwana ka form 2 or drop second year oyo ndo ikokora form 4 leta tatu mwabedigire ande mwachake yene lakini ndi wachake tebya ochake watenga umwana no mutu ko mwati umwire gali api munyagitari karali gereri gwe laboratory aende araro munyagitari amatenge ngende ko mutu wo gwati ngwanya korara matukaerire amulikire ngaki gandorare obwende ikona kigento gotenga career counseling ne process ire scientific ulio rese kogani na bago to contact solenga kitora mukonya mbe mono daktari na mwancho murigeria korengi kwanyorre obosemi obo ase na gwate bana babando nsi wicha ba kiresimi na boko ba esimi yoga kwanza ndo lazima tobere naye bone na butokora online to tumire link to ikaransa no mwana no mwibulu saba ibuli bonsi tuagamba chitaike cyanga 10 umwana okora assessment ritangani twagutumire report to ikaransa tuagamba naye twakuguide atenga mwana ngaye ngosikera nyale okore ingia egere mukonye mambi ndara kwari baguru nkwana yago yo mwerio narurata ke komanya asobo kori mwabera semya ke 10 ni tato abarku ambari mwakonyire bagendreire medinande bairande bateira asante ba rifaira bande abarku wabange ekarangoligeria sabi ya abarku watu akori na bar within East Africa bari more than a million taliba korete career counseling but koka tule binte binge ndu toko organize East African Employability Summit ye koleta Africa yonsamo kokora tule career fairs as university ngokora tule training y'abarimu abo bakonya abana assessment specifically go kwa na assessment twakorera abana more than 1200 osekonde website yeto gali at corporate career academy ana bokora ngakiabo ibuli baokwana ngakia abana baokwana abo bakonyekire bona nyora ribaga kuru nkwana yago yo mwerio kero tugukorera butukubwarira nkomanywa nga chebiro bito bya chire nabo gukwana omomanyo mugusi erinde tojitomera ndenga kiende nyasaye kawanje asante sana abagusiba minto na abakire mbiya munaso go ogosomia abana ngairite ngagusi egento twakorire kiyamo no gosomia abana ntoma atenge miremo ya lero yasire gokea ake chi industry cha change kare tugamanyire ng'omwana omuntu abo munyagitari omwalimu abe boni echikosi cha change ensemne go change na onete kere to change marange na bora bolinga nkige ko garanti ko ligyo omuntu anga device go ryo mwana one nero kungakana school fees lakini bweli gereringa ki umwana wale go chakane kosi eliera agare mambi amu faster igabata nyo kwale go cha Nairobi for example musongo koru maya konyo omuntu oline tegari akonda migori nabo kwebolinga oyo ngo cyari Nairobi boli lakini kagwanyorire career analyst na bago konya umwana oli anyore njira raisi yako muleta Nairobi igo at the end of the day kwa reduce the distance na ndo umwana wikire biya na ndo yale tromole mbase nyumba bali bago tenga mental health onye moko nyunga mental wellness oborweire bwobongo amarwira abo yobonga amange boniga ago sababisha no gochore kosi okobe kya kero umuntu achorete kosi embe gasi itanyita geti igakuboka mambi mutu mwatia lakini bali bacho bate kosi engia na baga konya bachibesa chinke na bakugiro ne kosi yi nande mambi ya mukonya igo no kubasabanga kora nyare wenyare konya ro shauri yobo twakere sim 011 1445250 asante sana ngwata banande mubate email email ntubwate skills@corporatecareeracademy.com yeah memono daktari ase ogosanga naintwe nande ntochikoba to gukoriga nande chinga kishinda sengencho metege kanege tamba barku abataraswa ase kogendere chisemi ando chochege gase studio sange na baiburi na aborku mwancho murigeria na eto gwakira mbiamono twachika okumanya nga chisukuru nchiro gwikira boni ga chitaranyora machibu abo bwikirano machibu abo kako chigosoka gokonyora moroki gwo na collective yabuna daktari atebire nabo ukoba ikera ino nyara ko bago kubaburia obosemia seke kirachi kubwatia gekoroga chinsa isato nchikwera na gaiga tosange asemesa ya moya kurwe soko chinsa isato korenda seboniga gendra gutwara oborigerio bya wemeroberia gendreta sembeo yen soko TV.